Mau ngaji ah. Di rumah nih ngaji nggak? Wih, sejadah aku. Biar jadi perempuan muslimah. Siapa ya? Sedih banget lagi. Om, apa om? Enak aja manggil aku om. Banyak om. Kenapa Ini siapa om? Manggil aku Ipe. Oh Ipe. Mau kemana Ipe? Aku mau ngaji. Kenapa emang? Kan kalau cowok nggak boleh ngaji, Pak. Enak aja. Aku cewek tahu. Kamu lihat, mau lihat kamu. Boleh deh. Kan tahu Ustaz. Mana Ustaznya? Nanti ada. Nggak ada. Mana sih? Tangga masalah. Mau kemana om? Om lagi, om lagi. Kan? Rese banget sih. Ada. Bocah ya? Itu be dikeplak be saya pakai buku be. Siapa lu dikeplak? Iya. Sama siapa? Itu. Astagfirullah. Siapa sih itu? Oh nggak tahu be. Emang Dikeplak apanya? Pala saya be. Pipi. Iya. Pipi apa pala? Gue nyampe malah dimarahin. Tapi jangan cengeng. Lu kan anak gue. Ya, tapi kan dia udah habis DB ngomong. Kayak gitu aja. Ah, lu gimana sih? Lu kan laki, bukannya perempuan. Lawan aja lawan. Nggak berani, be. Pukul, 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 pukul aja dong. Babe bukan belain anak sih malah-malah. Ini anak baru cengeng banget dah. Main aja, main deh. Ngapain lu anak gua lu pukul-pukul sampai nangis begitu? Ini kenapa? Lu, gua tanya sama lu, berani-beraninya lu. Anak kamu yang ngeselin, gimana sih kamu? Jangan deket-deket gue. Ini kenapa nggak boleh? Bukan muhrim tau. Gua minta anak gua, lu tanggung jawab ya. Anak gua lu pukul-pukul begitu. Aduh, anak gua dah. Gua mah minta lu, anak gua tuh nangis tuh, lu tanggung jawab lu. Jangan. Aja, emang anaknya aja yang ngeselin. Tapi jangan begitu dong. Ah lu, gua mah tanggung jawab. Apa lu? Apaan sih? Apaan nih segala gini-gini segala? Kenapa emang? Apa? Anuan itu. Apa? Kontrakan belum bayar lu. Lu sama berdua juga. Segala berantem. Itu bocah ngapa lagi tuh? Gua nggak mau. Kenapa, Kong? Itu dia dong. Wah, cengeng apa lu? Laki juga. Enggak, ini kan dia ngomongnya dia perempuan, Mak. Galak banget anak gua di gitu. Lu kontrakan lu. Kontrakan bayar. Kayak bulan ini gua kantong gua bolong nih kayaknya ada. Belum bisa bayar gua. Itu belum bayar duit. Kalau enggak tanggal 25 dah. Lu laki Pak, siapa sih? Kamu mau lihat? Iya, oh, najis lu mah. Iya. Pokoknya mah kalau kontrakan lu tanggal 25 gua bayar dah, gua kan biasanya tanggal 14. Tapi ya gua molor-molor aja. Lu malum aja deh, gua sabut gua. Sabut. Dia setengah itu udah, setengah. Lu ayam gua belum pada makan lu dong. Setengah mah duit kan dibelah dua, jadi kagak bisa laku. Ntar lu belanjain kalau setengah mah. Iya, betul. Iya kan? Betul. Orang ini datang-datang. Dulu dah sini bayar. Nanti ke malam bayar. Eko. Pokoknya kalau itu tanggal 25. Tanggal 25 lu kemari lagi. Gua anak gua nih, ya elah. Aduh, gua mah kesel aku gak mau dah. Pokoknya bayar sekarang. Ano ayam gua belum pada makan ano soalnya. Ya kan lu mintanya setengah, Markum. Kalau setengah mau. Markum nama lu, nama gua. Lupa gua ya. Pokoknya gua Tanggal 25 nih ya, kalau misalkan gua kagak bayar lu boleh lu ambil aja nih, gua pulang dah. Enak aja. Ih. Aku barang ngapain gitu-gituin. Gua begituan ngapain gua? Ya kali aja. Udah bayar dah, buruan dah. Kali aja lu suka ah. Ih, Bayar. siapa? Pakai duit. Pakai apaan lagi lu? Yang mau serius. Aduh, ini bocah. Setengah dulu dah, setengah dulu. Sakit deh. Nanti deh malam deh. Kalau ayam gua belum pada makan. Iya nanti malam aku bayar. Kagak, ada gue ini buset ini belaki ya. Gak bisa dicengeng amat ya. Setengah dulu, setengah. Aduh, kagak ada deh, pokoknya tanggal 25 deh. Bayar. Gue nanti dah, gue bayar deh. Besok. Nih, terakhir nih ya. Ya besok deh besok. Terakhir. Emang lu besok mau meninggal? Lu bilang terakhir besok. Udah. Amin, amin. Terakhir, besok terakhir. Assalamualaikum. Wah. Lu diem kagak? Buset dah. Bingung banget anaknya. Lu mau buka di tologi, lu udah mau jatuh. Ih, ah. Lu kagak ngapa-ngapa tuh. Ya udah, ah, lu mah cengeng banget sih, jadi bocah lu. Tadi jadi Gitu aja lu, ah, elah, kasihan semua. Udah, Bi, bang, puskesmas aja deh. Puskesmas juga, tapi kalau disuntik jangan nangis ya. Aduh, gimana nih, aduh, belum pada bayar kontrakan bulan ini. Oke. Ayo. Apa? Gimana lu kontrakan pada bayar? Emang lu kagak tagih? Oh, gue lagi pada kagak anu orang ya. Lihat dulu nih. Malah puyeng banget ini, malah banyak tunggakan ini kan. Gimana nih? Be, gue nyuruh apa, Be? Nggak ada, rokok juga gue juga nggak ada tuh, tinggal dikit. Mana lu teh? Gue yang baru itu. Ada tuh dikit tuh. Bukan siapa? Pas gue, gimana ceritanya? Pada kagak mau bayar kontrakan. Kalau susah, paling ya paling gua datang segala si Ipeh sama si Madun. Berantem lu kerjaan tetangga. Tambah lagi tuh anak kecengeng bener. Cengek mulu. Bulan ini udah masuk tanggal ini, gimana ceritanya? Kalau kagak lu usir be, sana be. Puyeng banget itu ini. Babe juga mintain suruh ayam mulu. Aku babe jalan sendiri, males amat orang tua. Kan lu anak buah gue. Siapa lagi kalau bukan lu? Kan lu juga ada urusan lain. Nah, lu mau gua gak gaji? Kalau anu kambing kalau lagi ngelahirin ngurusin gua kan. Ayam telurnya nggak ada yang ngurusin deh. Lu sendiri apa jadi karyawan lagi yang lain. Gue nyuruhnya kontrakan nggak mau jadi kambing. Tahu be, nggak jelas lu. Tuh kan. Udah, sono tagih lagi ah, lu mau tau gua. Orang ada pergi Aduh, pada kemana? masjid. Ah, itu masjid. Lu juga be, bukan sholat. Dengerin dangdut. Be, samper geledek lu. Ah, assalamualaikum. Dah, bunyi buset dah. Susah, suruh bayar kontrakan pada susah bener dah. Kepala udah pada puyeng ini, tambahin koyo, tambelin ini, udah pusing. Ah, udah, mau ngaret dulu.